Cinsel solunumla karbondioksit ve su üretir. Zooxantel de bunları kullanarak fotosentez yapar. Bu şekilde mercan, ihtiyaç duyduğu şeker ve oksijen gibi ürünleri almış olur. Fotosentez için güneş ışığı gerektiğinden mercanlar yüzeye en yakın olduğu yerlerde çok iyi gelişir. Bu dupduru suyun 20 metre içerisinde bu sığ su enkazı hayat dolu.